Txog qhov no yog koj yuav ua lub hnab nyiaj no ces koj mus qhov no mus na. Mus rau hauv lub pi mus, tshwm sim mus lub ví na. Lub ví thaum yus tais tau yus cài đặt thành công los haj mus hauv lub ví os. Thaum no yog koj yuav mus hais tias cài đặt tshiab no koj mus hauv lub pi mus na. Mus nyob no. Nws tawm xwb. Thaum twg koj qhib tawm li no ces koj mus rau saum peb kab tav saum no. Kuv lub maiv kuv ua li no tsis tshua pom koj, kuv swb ni lawm pem no na, koj mus peb kab tav saum no, mus peb kab tav saum no mus. Koj twb bấm saum no tas, koj twb bấm saum no tas ces koj mus qhov thib ob no na, qhov thib ob no. Koj bấm qhov thib ob no lawm hauv. Koj bấm txog qhov thib ob no ces koj mus kab paj yeeb nram ni lawm hauv os. Koj bấm kab paj yeeb ni lawm hauv ces koj mam li mus nrhiav tau lub ví na. Tab sis peb cov maiv no ib co tawm txawv os, ib co mas nws cia li mus nrhiav lub ví os. Tab ib co mas nws tseem tawm ib txwm ntawd tias ib txhia li tawm qhov tias cho phép từ chối na. Ib txhia tias tawm qhov cho phép từ chối, ib txhia tawm qhov tias mở na. Peb cia tawm lub mở, peb qhib lub mở rau. Peb qhib lub mở rau thiaj li tawm mus nrhiav tau lub ví na. Ho muaj ib txhia no ces koj ua qhov yog nws mus nrhiav kiag lub ví lawm xwb os. Tau ib pliag na, nias qhov mở lawm lawm no, zov no kuv lub no nws muaj qhov mở os, nws tseem tab tom mus nrhiav lub ví. Nws tseem tab tom nrhiav lub ví na. Thaum no nws tawm li no tuaj, nws tawm li no tuaj ces cov no, nws tawm cov no ces koj nias lub nruab nrab no xwb na, nias lub no haj yog lub mus taum ví na. Koj taum rau lub no. Tawm li no tuaj, qhov no kuv lub kuv ua tau lawm mas nws tawm li no. Yog nej cov nej tseem ua tshiab no ces nws mus txog hauv no kab ntawv daj daj nyob no, nws muaj ib txwm ntawv sao chép los sis tias copy no na. Yog nej mus nias txwm ntawv copy nyob ntawm no, tsis txhob mus nias nyob saum no. Nej nias txwm ntawv copy sao chép no ces nej nias tau nias phab ntawv no yog nws tus mật khẩu os. Mas nej mus txog no mas nej sao chép tas ces nej mam li taum rau kab daj daj ntawm no tas nej mam muab los zam nrog no na. Kuv mam qhia, kuv li kuv twb muab tau mật khẩu lawm kuv mam qhia nej zam xwb os. Nej li yog nej sao chép tas nej mam zam no. Qhia nej sao chép tas qhia nej zam rau na. Zaum no koj sao chép rau tus, tau koj tus mật khẩu ntawm no lawm, es koj mus tib taum tes rau qhov no, tib taum tes nws tawm li no tuaj koj mam li nias ceev ceev no tas, koj mam zam rau ntawm no. Koj nias ceev ceev no tas koj zam rau phab ntawv no tas koj mam taum kab daj daj no nws maj mus los hauv na. Kuv zam na, kuv saib kuv zam kuv li na. Kuv zam los kuv li nws tawm plaws li no lawm. Kuv zam kuv li nws tawm plaws li no ces zaum no yog koj yuav mus xa pi no koj mus hauv no mus, taum qhov daj daj no mus. Taum qhov daj daj no los hauv. Taum qhov los hauv ces zaum no, tab sis kuv ua tshiab ces nws taum qhov daj daj xwb os, kuv ua qub ces taum qhov daj daj, nej ua tshiab mas nws muaj qhov tiếp tục, nej nias qhov tiếp tục mus hauv los nws thiaj li tawm txog ntawm es. Nej ua qhov tiếp tục mus los hauv nws thiaj tawm txog qhov no na. Tawm txog qhov no ces koj taum qhov no ces zaum no nws tawm li no. Yog koj xav xa nyiaj no ces koj yuav mus muab hais tias ib tug địa chỉ ví hauv lwm lub los xa rau qhov no. Ib yam li kuv mus nyob no, kuv mus muab địa chỉ ví tom no. Zaum no kuv muab los địa chỉ los kuv muab zab rau qhov no na. Koj zab kiag nyob no rau, yog koj yuav nqwm no koj ua 10 lub pi rau qhov no. Nram no ces yog tsis muaj dab tsi na. Nws kaj daj no nqwm. Tas nqwm ib teg qhov paj yeeb no hab. Nyob no ces chuyển thành công lawm, ces koj đóng rov qab na. Xa pi hab yus ua yus tias cài đặt ví pi ces nws xaus li no xwb os, koj đóng rov qab. Đóng rov qab koj mus saib. Qhov xiav xiav no yog yus cov hais tias chaw xa pi na. Kuv xa 10 pi no nws nyob no na. Tus mũ tên tus yus xa mus nyob no. Xa tsawg sij tsawg lub sij hawm nyob no, yus cov pi nyob tom no. Cov ntsuab ntsuab no cov lawv xa tuaj yus no na. Kuv mam yuav coj koj mus qhia rau qhov koj mus muab koj tus địa chỉ ví os. Koj mus koj tus địa chỉ ví, tus tài khoản muab rau lawv xa tuaj rau koj na. Nyob hauv no na, koj nias qhov paj yeeb no los hauv. Qhov paj yeeb no los hauv ces zaum no koj pom koj tus hais tias địa chỉ ví, tus tài khoản ví yog tus hov no na. Tab sis thaum koj yuav mus sao chép xa mus rau lwm tus xa tuaj koj ces koj tsis txhob mus nias phab ntawd no. Lawv twb ua ib qho xeev rau nram no na, qhov hais tias yus tawm ntawv Nyab Laj ne yog sao chép, tawm ntawv tias ai nias copy no nyob nram no na. Koj mus nias kiag qhov copy nram no xwb, koj txhob mus nias cov saum no. Koj mus nias saum no sao chép ces nws chép tsis tas, koj yuav tsum hais tias nias lawv qhov hais tias lawv twb ua xeev rau yus tias sao chép los sis copy rau nram hav nram no lawm. Koj mus nias nyob no, nias nyob no, đá sao chép no ces yus twb tau os. Tau ces koj mus rau tom Messenger koj xa mus rau lawv. Mus txog tom no na, mus txog tom Messenger tom no ces koj bấm ib teg tawm plaws nyob no tuaj. Bấm ib teg tawm plaws nyob no tuaj ces zoo li koj mus nias ntev ntev rau qhov yus yuav sau tin nhắn no. Koj mus nias ntev tawm txwm dán no tuaj, koj dán nkaus nyob no ces dán tau os. Dán tau koj xa kiag tom tus mũi tên tom no. Xa kiag nyob no mus. Kev ua ví ces los xaus li no xwb os. Ces kuv qhia nej ua los txog li no, ua li no xwb na. Saib tias ob lwm peb lwm haj nco, saib ob peb lwm haj nco na, kuv li thaum kuv tsis tau paub kuv tseem saib plaub tsib lwm os. Saib tas no pab nias qhov đăng ký tiv tas rau kuv na. Ua tsaug. Txog no.